CBA channel rak kan leng tawntu Laihritlai ka miphun hawi dawt hna tuzan ah ka hin kan van lang ṭhan i zei si baw tuzan tuten i kan chim dingmi le kan ruah dingmi cu zeidah a si ti si ahcun tuten tu hrawng i a linsa ngaingaimi Chinram kan ram ah Chin cozah kan ngeihmi nih ralkap ṭuan ding in mino tampi a tlaih hna. A dawh kan ti lai maw, a rawt hna hei ti bantuk kha si ko le tlaih tiin hei ti ko si law makha kong kha a linsa ngaingai i tampi an page ah an ṭial cio hna. Online kip ah mah le timeline ṭial cio si. Cucu kong cu thawngfiang le thil sining a thei lo deuh kha tam deuh kan um tawn rua dah ti ka ruah. Cucu hihi ahhin CNA, CNF CNA hi mawhphurh si i hi hi a tlaitu hna le mi a rawttu hna hi CNF CNA an si maw timi hi mi tampi kan thleidang kho lo. Cucaah cun tutan ah ka van chim lai i a dongh tiang rak ngai u law ti kha ka hin keimah nih ka theih tawk le ka hngalh tawk zong ṭha tein ka van chim lai. Le zei hlan ah hika hin Elvis nih hin Chinlung media ah February thla ni 20 lio ah khan bia chimmi te hi atu teng ka chim dingmi hi ai pehtlai ngai i zei hlan ah trailer bantukin a bia ka van ngai tang lai i a bia hi a ṭha ngai ti ka ruah ca mu. Ka ka cawn tawk ka hngalh tawk te kha tlawmpal ah vun comment ka duh i kan Chin kan Chin miphun hi ho sal hmanh kan tang bal lo. Ho uknak tang hmanh i um balmi kan si lo timi biafang khi si men la ka khen lo kho men nai mah hrawng cu si. I tonbia i ai ṭial ning zoh ṭhan tikah khin ho sal hmanh kan tang bal lo natein sal tannak hnga lo kan zaam peng. Tibet in kan zaam, mah hlan ah Mongolian ma kan zaam rih, Tuluk ram i mah uktu sinin kan zaam, uk duh loin kan zaam peng i atu dirhmun Chin ram ah hin kan rak phaknak si. I tu chan ah hin khika hmun lei ah zaam usilaw kan ram i ser usih ti a ngah ding chan ah khin kan um ti lo. Mi ram i va, va dor vai dor ding le an sinah vai vai fu, vai fun ve ding lawng khi kan si cang. Ram thar khi Chin rampi timi vawlei cung khoika vawlei hmanh ah a lawngnak hmun a um ti lo. Mah tikah a za cang, dir cang usih, mahka hmun ah hin cun ka dir cang hau timi lungput khi ngei dih hna usih. Cun a zaam cangmi minung pawl nih hmanh kan zaamnak hmun ah kan mi ram ah an ram sinak va lak le anmah he kalṭi nungṭi ding dirhmun lawng kan si kho. Kan ram tiin auh khawhnak ding Chinland leng khoika hmanh ah vawlei cungah a lawnnak hmunhma a um ti lo. Mah si tikah ramleng a phan cangmi kan miphun hawi unau vialte zong kan ram caah khin nikhat khat ah ka ram tiin lungṭhawnnak, lungnuamhnak he ka pi le pu chan saupi kan ram rak sinak hmun ah ka ram ah ka kir, ka ram ah ka tlawng ti a si khawhnak ding hnga caah atu dothlennak i dothlennak pi ah hin kan si khawh chung in i zuam peng usih, thlacam peng usih, teima tein ṭuan peng usih. Kan tei hrimhrim lai, Pathian nih a kan umpi lai. Si, a chimmi kha a ṭha tuk. Chin miphun kan i thawhkehnak kan tuanbia kan rel tikah cu siangpahrang tiin cu cuka ram in cuka in a hong ti bantuk kha kan tuanbia kan rel tawnmi si. Le tuten i ka chim dingmi he ka tlangpi par hi hin ai rem pah caah khan mi hi ka chim dingmi nan van fiannak dingah mah kha ka van ngeihter chungmi hna si timi kha ka han vun chim ka duh le tuten ah a lar ngaimi a lar ngaimi kanmah Chinmi phun i ka online kan Facebook kan timeline si zongah kan news hrawnghrang zongah a lar ngaimi cu zeidah a si ti ahcun CNA nih Chin ramkulh ah minung tlaihnak an tuah ti bantuk kha CNF CNA kha mawhphurh dih si. Le zei hlan ah van chim ta ka duhmi cu CNF CNA hi ai thawkka in. Mi tampi nih mi tlawmte deuh nih rak dirpi si i sihmanhsehlaw Pathian nih a umpi hna i a dirpi hna i kan miphun caah ralkap ngei kho ve ding in kan miphun caah ralkap tiah a rak dirtermi a si bantukin mi tampi nih Chin miphun mi tam deuh nih cun kan rak dirpi lo i mi tlawm deuh nih cun an rak dirpi mi tlawm deuh lawng nih rak dirpi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a dirpimi, Pathian nih a huhphenh vemi miphun pakhat a kilvengtu ding le miphun pakhat a humhaktu ding an covo ka pekmi hna covo ti bantuk a kilkamhtu dingah tiah a pek vemi si caah mi tlawmte nih dirpimi a rak si nain tuni caan tiang a dir i CNF CNA cu ṭhawng chin lengmang. Sihmanhsehlaw phu pakhat timi cu soiseltu hi duhlotu, lungfahnak ngeihtu, huatu neih si ve bantukin tutan ah CNF CNA hi a rak soisel soisel i tuni caan tiang ah dong lo tein a soiseltu le mawhchiat mawh a phurhtu chiatnak vialte ṭhatnak an tuahmi chungin ṭhatnak kha chimpiak loin chiatnak vialte kha anmah nih buah dih i zeizong vialte chiatnak vialte kha anmah sinah phurh dih in anmah sinah benh dih in CNF CNA hi thangchiat le soisel peng si. Cucu zeidah a si ti si cun huat ruangah khan si. Le mi hlan ah ka bia hlan van pe ka duhmi cu huatnak in bia kan chimmi si zongah soiselnak in kan chim. Mi nih thil ṭha an tuahmi, thil ṭha an tuahmi in mit in a hmu kho lomi zakhat chungah thil ṭha a tuahmi zakhat chungah thil zakhat a tuahmi chungah pahra a tuahmi chungah mah a tuahmi chung vialte ah a ṭhatnak pakhat te a hmu kho peng lo i a soiseltu peng na si ah khan cun mah kha cu nangmah lei chambau si. Le ka chim duhmi cu CNF CNA nih hin thil ṭha tampi kan Chin miphun chungah tampi a kan tuahpiak i kan covo kan hmuh khawhnak ding ah mi phundang sinah he a kan chimpiak. Kanmah tein kan ven khawhnak dingah miphun pakhat kan sinak dingah miphun pakhat thisa kan ngeih khawhnak dingah he tiah miphun dawtnak he tiah a kan chim a kan rel. Macu kong ṭha vialte a kan chimmi thi a kan rolh a kan chimrelmi chung cu a ṭhami hmuhpiak lo an thil tuahmi ah hin soisel le mawhchiat peng an si. Le tuten zong ah hin Chin Chin Chinland government kan ti la Chin Chinland Council Chin cozah a dir cang hnu ah CNF CNA cu makha Chin cozah tang tiah ṭha tein CDF zong um i CDF le CNA zong an um i makha Chinland Council Chinland government tangah ṭha tein hmunkhat te kal ṭimi si. Sihmanhsehlaw tuten ah cucu ahcun CNF CNA nih amah thazaang ṭhawnnak dingah ralkap a tlaih ti bantukin mi tampi nih online chung kan chim. Cucu cu a dik maw dik lo ti si ahcun a dik lomi si. CNF CNA cu CNA cu Chin Chin cozah tangah ralkap phu pakhat a si ve i CDF zong ralkap phu an si ve. Makha chungah khan MOD ti a dir i mucu chungah cun khat tein ral tukṭi ah Chin cozah tangah kalṭi si. Le ral va tuknak bal tu ahcun CNA, CNF, CNA cu ral lei ah experience ṭha te ngeimi ral lei ah tuknak dingah ṭha tein experience ngeimi ral dohnak ahcun a hruai ko hna i a hruai ko hna. Cucu a dikmi phelh awk um lomi si. Chinram chung vialte ahcun khoi kap ah a hruai ko hna ti kha ka hmasa van chim ka duh. Le ti si ahcun CNA nih hin tutan ah hin mi a tlai maw timi hi a biapi cu kan buai cem kan buai cemmi si caah khan van chim ka duh. CNA nih hin amah pumpak amah CNA ralkap a ṭhawnnak ding ah mi a tlaihmi si lo ti kha hmasa van chim ka duh. Cucu zeitindah a si lo tiah na ti khawh nan ka ti lai. Chinland Council Chin cozah tangah CNA cu um ve i Chinland Council nih biachahnak a tuahmi chungin Chin mino vialte kum 30 kum 18 in kum 35 karlak paoh ralkap ṭuan dih ding in khan biachahnak a tuah i macu chungah cun ralkap tlaih ralkap ṭuan ding khan Chin cozah nih order a chuahmi tu si. Cucu a chuahmi ahcun mi tampi nih CNA kha direct in kan phurh colh hna. CNF, CNA si loin Chin cozah nih order a chuahmi chungin tlaih dingmi kha ralkap ṭuan dingmi ralkap thazaang ṭhawnter i Chinram thazaang Chinram ah ralkap thazaang ṭhawnter ding kha a timhmi tu si ti kha ka han van chim ka duh. Le cu chungah cun zei bantuk minung dah Chin cozah nih cun ralkap ṭuan dingah a timi hna an si kun ti si ahcun kum 18 in kum 30 le kum nga karlak ti kha a si. Le hi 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 ah hin a pahnihnak ah cu bantuk ahcun local CDF cio Thantlang CDF Thantlang hei ti bantuk CDF Matu hei ti bantuk Chinland cozah tang i Chin Chinland cozah tang i ralkap vialte nih local ralkap kan ti la cu pengtlang i hriamtlai cio nih khan annih chung hi khua annih kannih khua peng khua chungah hin annih khua chungah hin ralkap a rak ṭuan bel cangmi an si maw si lo timi bantuk kha innchungkhar ah ṭha tein an lak an lak i chungkhar ah ṭha tein an lak. Fawinak cun Chinland cozah nih khan khua khat ah minung cazat minung min list te kha ṭha tein an lak. A lak i kum khat ah a fawinak kan chim si ahcun Thantlang peng chungah khua cuzat um i cu khua chungah cun minung cuzat an si, nupa cuzat an si, ngakchia cuzat an si, ralkap a ṭuan cangmi minung cuzat an si timi bantuk kha local minung local defense force pawl kha a lakter hna i ṭha tein Chinland cozah sinah khan min a pek. A pek i cu chung i ralkap a rak ṭuan bal lomi ralkap ṭuan ah ai thawh bal lomi ralkap Training zong rak kai bal lomi chungkhar kha tutan ah a voikhatnak ah hin a minung tein thimi tlaih dingah khua chungah ralkap ṭuan dingah an va kal hnawhmi hna si ti kha ka han van chim ka duh. Le tampi nih CNF CNA kha mawhphurh peng si i cucaah cun hika hin amah zong nih cathenh ṭha tein chuah cang, ṭha tein bia an chim cangmi si. Le cucaah cun van fiannak ding cu Chin ram ah cozah kan rak ngei bal lo i hriamtlai kan rak ngeimi cu CNF CNA si i ma cu CNF CNA cu a kal lengmang i tuten dohthlennak ah Chin cozah a dir cang hnu ah Chin cozah tangin CC Chinland Council Chin cozah tangin ralkap i funtomnak ding Ralkap pakhat dir khawhnak dingah tutan ah ralkap tlaihnak, ralkap training a pek dingmi kha a si. Cu ralkap training a pek dingmi hna hi kum 18 in kum 30 karlak kan ti cang i training an kai chung cu kum thla thum chung ma si lai, thlaruk chung ma si lai, kha an kai te lai. Le hi hi ahhin aana rumro ti kha si loin ralkap kha kum thum a ṭuan lai i kum thum a ṭuan cang hnu ah Ṭha tein i dinh a duh si le nawlhalnak ṭha tein tuah lai le mah kha official tein theihpinak ṭha tein dinhnak kha tuah te ko la ti kha van chim ka duh. Le mi tampi nih mawhchiat an tong ngai. Minung timi cu theih lo ahcun a hrih le hram te van theih lo ahcun minung cu a mawhchiat phung si, an mawh lo. Zeicahtiah cun Laimi cu kan thil kan theih tikah online i bank khi an van thlahmi kha van dothlat hmasa loin khi vuk vak ti khan keimah new ah hin mileng tam hna seh ti bantukin chim le rel a huam deuhmi kan tam caah khan makha ruang khan si ko. Cu lawng si loin CNF CNA kha a rak hua i ramdang a rak phan i a rak rem ve lomi hna minung um caah khan minung cu i rem lo caah cun i rem lomi huatu nih thil ṭha an tuahmi zong kha dothlat theng loin chim le relmi hi minung kan um tawn caah khan si ko ti kha van chim ka duh chih. Le tuten ah hin ṭha tein Chin miphun hna zong nih kan ruah dingmi kan ruah awk ah ṭha ti ka ruahmi cu hi ti bantukin Chin, Chin cozah nih ralkap tlaih ding tiah a timi chungah hin minung 300 leng a tlaih cang i minung 300 leng ralkap training kai ding in minung kha a lak cang i training pek hna lai. Le phungpuai zong ṭha tein onnak training kainak phungpuai zong tuah an hmanthlak hna van i piah hna ning law a cheukhat mino lamang cu ai nuam ngaimi an um ko. A cheukhat nu le pa cu a ngaihchiami zong ram kan chim si ahcun ramleng lei i ralkap a ṭuan lomi tu kha kan ngaihchia i kan vuivai i sihmanhsehlaw ralkap a ṭuanmi chung hmaan ṭha tein na thlak ahcun khi mirh ngai te khin an um ko hna. Le ka hei chim duhmi cu ramleng lei kan buai tuknak le online kan buai tukmi ning khin mino pawl ralkap ṭuan ding i a kalmi hna zong hi mithmai penh te ummi zong um ko ti kha ka han van chim chih ka duh le cun van peh chih rih ka duhmi cu tuten ah ralkap 300 leng ṭuan ding in mino hna training van pek ding si caah hin mi tampi ziah kan i lawmh lo i lawmh si loin thazaang i lawmh si loin heh te kan soisel hna le i mawhchiat tu hi zeidah kan ṭan timi hi kan lungput tu hi ka hin van chim ka duh. Cucu tuten ah ralkap 300 leng mino 300 leng mithar an van lak hna i mucu an lakmi chungah cun kan ralkap thazaang a ṭhawng lai i Chin miphun nih kan ram, kan vawlei, kan nunphung, kan holh le kan ca hi kan ven khawhnak ding le kan ram humhimnak ding kan tuah khawhnak ding ah ralkap thazaang tu kan ṭhawng lai ti i i nomh leh lo i online ah pakhat le pakhat hi a soisel i pakhat le pakhat a thangchiat i kan chim pengmi kan khuan kan au pengmi tu cu khi tlawmpal khi kan ṭhinh cang hau. Zeicah ti a si cun ralkap a ṭhawngmi ralkap pakhat ser kan duh. Ho paoh nan duh cio kan duh cio. Cucu ai sernak ding cun a thak kan thok lio si. Cu kan thok lio ahcun a a si tak ne teh ralkap ṭhawng pei kan duh cu ralkap a ṭhawngmi Chin miphun nih ralkap a ṭhawngmi pei kan duh cu ti tu in thazaang a pek loin kha ka nau nang training na kai maw kannih chungkhat training hna nan kai ve maw kha rak kal u nan kalnak dingah uniform kan cawk piak hna le tiah thazaang tu a pek lei tu si loin ti bantuk in an tuahmi cu a ṭha lo ee. Nuhrin covo buar e CHRO zei bantuk la bia nan chim te la ti bantuk hna bia kan chim. Hi hi cu kan ngol hau. Zeicahtiah ka chim bangin cu hlan ah ralkap ṭhawng kan neih khawh lo caah Chin miphun cu rialdip le catang sang le bawi ṭhutdan sang zong a ṭhu kho lomi ka si. Kan chim bantukin AA ralkap a ṭhawng tiah kan duh kan chim kan rel huam ngai sihmanhsehlaw kanmah mi ua cu amah le ram te ai ven khawh le amah state te ai ven khawh le ralkap a ṭhawngmi a nei ti kha kan duh ngai. Sihmanhsehlaw kannih miphun nih cun cucu mi kong an ṭhawnnak lawng chim kan duh le tuten ah ralkap a ṭhawngmi pakhat kan sernak dingah mino mah vialte an tlaihmi hna hin ziah ralkap a ṭhawngmi ser le duh ko ziah nai nuamh khawh lo nai lawmh khawh lo i mi tu kan soisel hna mi tu kan thangchiat hna. Cu hlan ah cozah zong Chin miphun nih kan ngei bal lo. Hi cozah pakhat kan cozah cozah tuten ah kan van ser khawhmi dothlennak in ṭha tein cozah ṭha tein a van ser khawhmi hin ziah kan lawmh kho lo. Mi nih ralkap a ṭhawngmi bu ka ser lai i kan Chin ram kan holh le ca ti pawl ṭha tein kilven khawhnak dingah ralkap a ṭhawngmi ka ser lai ti ah hin ziah miphun hawidawt laihritlai hawidawt vialte hna kan lawmh khawh lo i kan soisel hna. Thazaang tu pe hna usih. Ramleng lei zong nih kan van chim ko si ahcun ramleng lei zong nih hihi kan mino hna tampi an kal tikah chawva pektu daithlang hna usih daithlang hna usih law chawva tu ṭhawng chin in pe chin hna usih law a ṭhawngmi ralkap kan ser khawh i kanmah tein ai humhim khomi miphun le ram kan ser khawhnak ding ralkap kan herh hmasa i cu ralkap a ṭhawnnak ding cun nangmah nangmah keimah kan rian cio si. Soisel ti ahcun minung cu ai soisel peng ding kan si. Pathian fapa hmanh dawkaw vailam ah an tahnak kha a ruang kha zeidah a si? Mah kha Baibal relmi tampi kan theih la. Minung cu kan soisel lengmang si ahcun kan soisel ca pakhat ka rak relmi cun na soiselmi hna peng khi dawtnak caan na ngei kho lo. Cucu zei ruang si si sin an kong ah ṭhatnak kha na chim khawh peng lo ruah ṭhatnak kha na chim lo si cu an cungah dawtnak na ngei kho lo cu zawnruahnak na ngei kho lo cu kan miphun simi ralkap a ṭhawnnak dingah Chinland Council Chinland cozah nih ralkap te bantukin a van lakmi hi miphun vialte ramdang ummi zong kan i lawmh ding si i thazaang kan pek ding si. Ti si ahcun nu le pa hna zong a ngaihchiami u le nau hna zong ngaihchiami kan tam el ti kha a langmi si. Sihmanhsehlaw tuten ah dothlennak ah kan doh vaivek cang. Mi nunnak zong tampi liam cang, kan biakinn zong kang cang, ki inn le kan lo vialte nih tuar cang. Hihi ngol awk ṭha ti lo. Kan ngol si ahcun tuten ah Hakha khuachung ah kanmah Chin miphun Chin cozah nih ralkap thazaang ṭhawng ding in minung a tlaih a tlaih. Khattelei in Mi Aung Hlaing nih ralkap amah thazaang ṭhawnnak dingin kan dohmi Chinmi nih kan dohmi kanmah mi kan doh cuahmahmi Min Aung Hlaing a ral Min Aung Hlaing nih ralkap thazaang ṭhawnnak dingah ralkap a lak cuahmah ve. Ti si ahcun mino hna, nu le pa hna, kan fanu kan fapa le hna khoika lei kan kalter lai. Ralkap thazaang khattelei kan ṭhawnter lai. Kanmah miphun caah ralkap a kilvengtu fanu fapa maw kan si lai maw, nu le pa maw kan si lai maw? Khattelei ah Min Aung Hlaing nih a ralkap thazaang a ṭhawnnak dingah fanu fapa maw kan si lai, nu le pa dah kan si lai? I thim ding lam hnih um. A karlak um ngah ti lo. Ruru hranghrang in Min Aung Hlaing nih a kan tei si ahcun na duh zong duh lo zongah ana in ṭuanter ṭhan ṭhiam ko si ko lai. Duh zong duh lo zong ṭuanter ṭhan ṭhiam ding. Cucu kan i thim dingmi mu cu lawng a ngeimi kan si. Cucaah cun Chin ai ti ve komi hna kan miphun caah mino thazaang ṭhawng kan chan he ton cu tiah kan rak an rak chim lengmang kan rak chim chim lengmang ciomi kan chan he tongfam cu te ahohmanh nih hrial awk ṭha lomi dohnak a si. Cucaah cun luat awk ṭha lo. Ho cio paoh nih hi cu khua fak deuh kan ruah i kan miphun pakhat miphun Chin miphun miphun pakhat a si vemi nunphung holh le ca ṭha te a ngei vemi ram a ngei vemi miphun kan si caah cu kan miphun nih ralkap a ṭhawngmi kan ngeih khawh nak dingah nu le pa hna le u le nau hna le vialte nih thazaang ṭhawng in kan ṭanṭi hmai kan kalṭi hau. Pakhat le pakhat kan i soisel le kan i thangchiatmi nih zeihmanh chuahpimi um lo lo. Kan i soiselmi nih kan i thangchiatmi nih a chuahpimi cu lungzornak le thadornak si la. Tuni caan tiang kum nga tuten ah biatak tein dohthlennak ah kan van kalmi ah zeitluk tlak thazaang kan ṭhawn lo ti cu mipi kan fian ciomi si, nan fian ciomi si. Kan chawva zong zei in ai ṭhekṭheknak vialte zei ruang thla si kan theih viar kan theih viar. Cucu zei ruang dah si? Ralkap pakhat kan ngeih lo ruangah, ralkap phu pakhat kan ser khawh lo ruangah, cozah kan rak ngeih lo ruangah, cozah pakhat kan rak ngeihmi, cozah pakhat kan dirhmi, kan ngeihmi Chinland Council ah biatak ti thazaang pek in kan dir lo i a dang ṭhenṭhiak cio in kan ṭen kan rak ṭuanmi cio, kan kalmi cio ruangah tuni caan tiang kan dothlennak hi tartahak in kan umnak si. Hmunkhat te ah tuten ah Chinland cozah nih ralkap auhnak a tuahmi chungah hin biatak tein hmunkhat ah von fun hna usih law mino hna zong nih ka rak chim cia bantukin mino hna le nu le pa hna zong nih Lai lei ummi hna zong nih Chinlung media ah Chinlung ah Chinlung City ah Victoria Base ah biatak tein ralkap thazaang mipum a pek in ṭuan u law ramleng ummi zong nih chawva in khika chawva funtom chiti hna usih law ramchung ramleng tikhin funtom ti hna usih law kan Chin miphun kan Chin ram vawlei hi cu kan ven khawh cang ding si. Cucaah cun hi lungthin kan ngeih khawhnak ding kha a rak ngaitu vialte tuten ah kan van sawmmi hna si. Tuten CNF CNA mawhchiatnak deuh in CNA nih mi an tlaih in timi kong ah hin CNF CNA si loin Chinland cozah tu an si timi kha ka hin van langhter kan duh i ka chimmi nan lungtlin si le mipi sinah hrawmh khawh rak zuam te u law tutan kan video rak ngaitu vialte nan cung kan lawm ti kha donghnak van chim ka duh. Chun ṭha mang ṭha hna.